Oyam simung du ti sakamangatawan du 聯合國人權理事會 ya manglidu awa nayam ya miansu daya rau sutau du danga 南森難民獎. Uya nayam yak misudaraun sira u yak miyakumaru du kukad danga ya mangisubaruk du ti saka kukad du danga tawan. Makpan sira nayam ya banau kukad danirayan, tama kasi sira ya marangarilau sira yam ya miansu makdanga para danirayan. Siti awa naya du lepi 頒獎 du danga ya mian du si 10月5號, ya mian du 瑞士 du 日內瓦 du dangan du yak misudarawan su kman sanga tau du dangan. Uya nak masanga rawayam, yak misu ya mian du 巴基斯坦 na saka kukad danga ya 阿富汗 du danga 難民, du 難民 du danga ya mian dang su saka mapak danga yak milimong nu dakapi filang nu kakanakan danga kan makmasanga kakanakan na mamapaksan tanu kakwapam. Didang apia sira mamifilang du kaku kakanakan ya muru makmasanga mapaksa makmang denguri yak misu na pilimong nu makmasanga mapaksa yam. Mingaran si Asifi ngaran nangan muya mikaunaya na yak masanga para nangan muru na ikarua nanu kakanakan du danga ya mimachinanau du kaku da ya machinanau du masanga ya ya misegar dangam ya mifilang suk masanga pakpak nu dangan. Sita ikua naya du masanga 阿富汗 du dangam ya damap da kaska 1000 nu masanga kakanakan ya mimachi walam nam ya machilbut du masanga machinanau du kaku du dangan. Rudiam du 巴基斯坦 du lik ya da miturugan su 阿富汗 難民 du danga lik ya gakuan. Sia miananu du sira u kakanakan ya du danga ka dakapifilang dangan. Nu kapkapam tias tau kman susanga parayan. Am sita ikua na mimiana mingaran si Akila Asifi. Ya na menmu ya na u kman mapaksa ya ya mipiparai susangan. Sita ikua na damap na ka 1000 nanu 阿富汗 難民 du danga lik ya mapaksa ya machinanau du dangan. Si Asifi ya na ya mu danya rau na ya nu 聯合國人權理事會 du 南森難民獎 a arawan. تر ټولو د مخه، تر ټولو نه زیات په دې کمپ کې دغه پرابلم و چې هغوی اصلا هیڅ تعلیم باندې نه پوهېدل، نه د تعلیم په اهمیت باندې پوهېدل، نه هغوی پوهېدل چې تعلیم د ژوند دپاره څه ضرورت دی. بالکل د دې ضرورت احساس هغوی دا خلک نه کول. هلکان مکتب ته تله، هغه هم کله حاضر و او کله هم غیر حاضر و. مکتب و، د هلکانو نومونه و، مګر هفته هفته دوی مکتب ته نه تله. انجونو دپاره خو مکتب ویل او درس ویل بالکل یو مذهبي توهین و. Si Asifi na sira sakapayan ka 1992年, ikung du miji nima sira u kukad na muru ni karuanda na du 阿富汗, mangayana sira ya du 巴基斯坦. Si Asifi na yan ka pangananau na pa su mepatek du 阿富汗 am, naknak mananu nian u makme sira kakanakan na mapaksa yan ni kakrana sira mangay machinanau du gakuan. د ټول انجونې او د هغوی د میندې فکر دغه یوه نقطه ته و چې نجلۍ باید کار زده وکړي، مګر هیڅکله دا فکر نه کول چې یو نجلۍ باید تعلیم هم. Ui ui walam danira ya du 難民 am, tiap dia su makme susia aparayan, u mamapaksa yam, didang apia sia nu kanya pananda mafifu makabutan. Nu sira sipa na siram, ya pacipapain da na sia nu ini napudan. Amu kua na sia si Asifi na yam, naknak mananira mamapaksa yam, ikakrana sira mangay machinanau du gakuan. Si Asifi na yam, mu ni ya mangay machi siri-siri du kanya panan kakanakan yan. Am asangan sira u inya banda ak mimapia su ka pachinanau da ya nu mamapaksa kananak danira yan. Si kecai kua na yam yan makadua ka puranam, aru rana u ya mamachinanau du sinsi da ya mamapaksa kanakanan. زه هغه ته دا پیغام ورکوم چې هغه خپل خوندې او وروڼه، خپل نورې زامن مکتب ته پرېږدي او مکتب ډېر ښه شی دی، هغه هلته تعلیم حاصل کېږي، انسان خپل په ښه او په بد پوهېږي. د دې لپاره زه هغوی ته دا پیغام ورکوم چې ګرد خپل اولادونه، خپل خوندې، خپل وروڼه تعلیم ویلو ته دې پرېږدي. Do nai talamurung ni Asifi ya pipatekan ayam, tana sia machinanau sia dang dui ciri-ciri nu 阿富汗 ayam, sia machinanau sia dang dui ui walam danira ka nu ya panalayan danira yan, do 難民 ayam, aru dangan u yak miami 支持 su kman susanga da kapatnek su gaku da pachinanauan kakanakan ayan. Da sidung sira mapakapia su gaku danga. Sia manara sira su kawa nu sinsi da du dangan. Ya mipai du 巴基斯坦 mamapaksa kakanakan am, apia wa kapacira danga mangay mifatpatekan. چې زه هر لحظه خپل یو شاګرد ګورم چې هغه قلم په لاس کې دی او خط لیکي، هغه د ژوند مشکل حل دی، هغه هر چیرې چې ځي خط ویلی شي، کوم لوحه ویلی شي، کوم شی لیکلی شي. ما ته د دوی د ژوند هره لحظه یو انعام دی، هره لحظه یو بخششي ده، هره لحظه یو خوشحالي دی چې زه همیشه په دې خوشحالي سره مخامخ کېږم. Ta pangurayan nu patpatek nu 聯合國 lian mapu nu ka 2002年, a mapna ka 390萬 nu afuhan nanming ludangan. Ya mapu du Pakistan, ya namang ya sia du kakada du afuhan. Am nima si nanau wa nanming du jiam nu sia nami kala na sira sukmasang afarda nyiriam sia makaikai sira mi kala suda pinyiri pinyiri afarayan. Bagian 编译。